że po raz piąty w karierze stanął na drugim miejscu. Zwycięzca kwalifikacji, 141 metrów. Jest ten luz, jest ta swoboda i jest ten piękny skok, jaki bardzo byśmy chcieli oglądać za każdym razem. Brawo Kamil! No Titisee Neustadt, ta skocznia, podobnie jak Klingenthal, również i tam służy. Przecież wczoraj, pamiętamy, ta znakomita walka, przegrał tylko z Thomasem Morgensternem, a dzisiaj 142, dwie dwudziestki, jedna 19,5 i dwie 19, ależ wysoko oceniony Kamil, bowiem no był to genialny skok. Tak jest, wczoraj 1,20, dzisiaj 2,20. Najwyżej oceniany ze wszystkich skoczków w tych konkursach Titisee Neustadt, reprezentant Polski, musi być liderem, bo uzyskał taką samą odległość jak Simon Ammann, ale miał dużo wyższe noty. Józef Sławik, Marek Siderek, tych dwóch sędziów oceniło skok Kamila. No notę marzeń dostał Kamil, dwie dwudziestki. Jest pierwszy o 5,7 punktów przed Piotrem Żyłą. Simon Ammann na miejscu trzecim. Dwóch Polaków na dwóch pierwszych miejscach.